Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗлтӗр ҫиччӗр вунултӑ пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Кӑҫал та ҫак хисепрен кая мар пурӑнмалли вырӑн ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Шкул, техникум, университет предприятийӗ виҫӗ тытӑм пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен ачасен пӗлӗвӗ ӳссех пырӗ. Республикӑра пӗрремӗш ҫӗвӗ класӗ уҫӑлчӗ. Бисер, хаклӑ чул, пӑлан шӑнӑрӗпе сухалӗ. Раҫҫей карттине тӗрленӗ чухне темӗн те усӑ кураҫҫӗ. Вӑл 3 метр ҫӳллӗш, 6 метр сарлакӑш пулмалла. Республикӑра 3 пин ытла строительство организацийӗ ӗҫлет. Унта 20 пин ытла ҫын вӑй хурать. Кӑҫал строительство тытӑмне санкцисене пула ҫӑмӑлах килмест. Строительство материалӗсем хакланаҫҫӗ. Тӗп банк ставкисем 20% таран хӑпарса кайнӑ. Ҫапах та республикӑри строительство организацийӗсем хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха туллин пурнӑҫлама тӗллев лартнӑ. Кӗтмен ҫӗртен экономика санкцисем аслати пек кӗмсӗртетсе килнипе пурӑнмалли ҫурт-йӗр хакӗ те хакланнӑ. Ҫавна кура туянакансен йышӗ те чакса пырать. Финанс проекчӗсем маларах пӑхса хӑварнӑ хисепрен самай хӑпарнӑ. Строительство хатӗрӗсем, тӗрлӗ материал хакӗсем пӗр шайра тӑмаҫҫӗ, ҫӳлелле кармашаҫҫӗ. Патшалӑх программипе пурнӑҫланакан проектсем тата ытти строительство ӗҫӗ вӑхӑтра пурнӑҫлантӑр тесе ҫӗршывра, республикӑра финанс ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Паллах, палӑртнӑ аталану ҫул-йӗрӗнчен никам та пӑрӑнма шутламасть, йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть. Ҫапах та ума лартнӑ тӗллевсене туллин пурнӑҫласси пирки калаҫрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев строительство организацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура. Кӑҫал республика бюджетӗнчен патшалӑх саккасне пурнӑҫлама 8 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Унпа усӑ курса юрӑхсӑра тухнӑ патшалӑх учрежденисене юсамалла. Тата тепӗр 2 миллиард тенкӗ ытла укҫапа 2023-мӗш ҫулччен Чӑваш Енри 31 шкула тӗпрен юсама палӑртнӑ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене, тӑлӑхсене те пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес, ҫӗнӗ микрорайонсем тӑвас ыйтусене пӑхса тухрӗҫ канашлура. Ытти региона укҫа ҫапма тухса каймалла мар, хамӑр тӑрӑхрах пурин валли те ӗҫ ҫитет, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Чӑваш Енре иртнӗ ҫулта 716 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Кӑҫал та ҫак хисепрен кая мар пурӑнмалли вырӑн ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Кун пирки паян Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов Патшалӑх Канашӗн ҫурт-йӗр политикин тата инфратытӑм аталанӑвӗн комитечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Ларӑва пухӑниччен депутатсем Шупашкарти Соляной микрорайонти 5-мӗш позицие ҫитрӗҫ. Объектра ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. 90 ҫын вӑй хурать. Иртнӗ ҫул авӑн уйӑхӗнчен кунта ҫӗнӗ подрядчик ӗҫлеме пуҫларӗ. Аса илтеретпӗр, ҫурта 2015-мӗш ҫултах ҫӗклеме пуҫланӑ. Ик ҫултан ӑна хута ямалла пулнӑ, анчах та пӗрлешӳ ҫука юлнӑ. 2019-мӗш ҫулта ҫурт чӑрмавлисен шутне кӗнӗ. Иртнӗ ҫулӑн вӗҫӗнче объекта пая кӗрсе улталаннисен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд хӑй аллине илнӗ. Вӑлах ҫурта туса пӗтермелле тесе йышӑну тунӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пӗр кунта пулнӑччӗ юлашки раз. Ӗҫсем ун чухне пӑртак каялла пыратчӗҫ. Паянхи куна эпир ун чухне татӑлнӑ пирки апрель пуҫламӑшӗнче тухса пӑхас тесе шут тытнӑ пулнӑ. Чӑнах ӗнтӗ паянхи куна ҫак юлса пыракан ӗҫсене хӑваласа ҫитнӗ паянхи куна подрядчик ӗҫсем график тӑрӑх пыраҫҫӗ. Подрядчик кӑҫал ҫурта ҫӗклесе пӗтересшӗн. Ҫитес ҫулта шалти ӗҫсене пурнӑҫлама тата тавралӑха тирпейлеме тӗллев лартать. Палӑртнине пурнӑҫлама нимӗн те чӑрмантармалла мар. Укҫи-тенки те, материалӗсем те ҫителӗклӗ. Чылайӑшне Чӑваш Енрех туса кӑлараҫҫӗ. Сӑмахран, каптӑм каркас пайӗсене пуҫтарасси. Ку енпе Рекон СМК предприяти ӗҫлет. Халӗ кунта эпир тӑватпӑр борт. Бортсене кайран лартаҫҫӗ поддонсен ҫине. Леш сӗтел ҫинче поддонсене пуҫтараҫҫӗ, кайран унта бортсем кунта лартаҫҫӗ. Шкул ҫӗклемелле, ача сачӗ тумалла, культура ҫурчӗ хута ямалла. Ҫӗнӗ технологипе ҫакна тума хӑвӑртрах тата йӳнӗрех пулать. Ҫуртӑн кӑшкарне пуҫтармалли пайсене, ҫивитти плитисене, колоннӑсене заводра хатӗрлеҫҫӗ. Предприятин продукцине ҫӗршывра кӑна мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Ҫӗршер завод ҫӗкленӗ, нумай хутлӑ чылай ҫурт хута янӑ. 26-мӗш ҫул ӗҫлекен предприятине нимӗнле чару та хӑратмасть. Ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ пайсене вӗсем 2015-мӗш ҫултах улӑштарнӑ. Предприятинчен депутатсем Ҫӗнӗ хула микрорайона ҫитрӗҫ, унӑн аталанӑвӗпе паллашрӗҫ. Ҫуртсемпе пӗрле ҫулсене, Инфраструктура, шкул, ача-пӑча садикӗ тата ытти магазинсем, ытти кирлӗ инфраструктурӑна кӗрекен вырӑнсем питӗ нумай. Пӗтӗмӗшле вӑл хула, уйрӑм хула тесен те юрать, шӳтлесе каласан, вӑл аталанса пырать. Строительство материалӗсем хакланни, ҫурт тавралӑхне хӑтлӑх кӗртесси, юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарасси тата ытти те – ларура тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Вырӑна ҫитсе курни, ҫурт ҫӗклекенсемпе калаҫни, пӗрле тишкерни усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Чӑваш Республикин Общество палатин пайташӗсем канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма пултарчӗҫ. Чӑваш Енри экономика министрӗ Дмитрий Краснов ӗҫлӗ тӗлпулура предприятисене, ҫавӑн пекех пӗчӗк тата вӑтам услама пулӑшас ыйтӑва уҫӑмлатрӗ, пурнӑҫланӑ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗ, ытти пӗлтерӗшлӗ саманта тимлӗх уйӑрчӗ. Чӑваш Енре туризма аталантарас ыйтӑва мала кӑлараҫҫӗ. Агротуризм, экологи, промышленность туризмӗпе тимлеҫҫӗ. Ҫакӑ региона инвестици проекчӗсене илӗртме те май парать. Санкцисен тапхӑрӗ республикӑри предприятисене ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Ӗҫре кирлӗ хатӗрсене чикӗ леш енчен кӳрсе килекен пӗрлешӳсем йывӑрлӑхсем тӳсеҫҫӗ. Хамӑр тӑрӑхрах туса кӑларакан хатӗр-хӗтӗрпе кӑлтӑксем ҫук. Политика лару-тӑрӑвӗ тӑнӑҫ пулманран лавккасенчи хаксем те самай ӳснине асӑрхама пулать. Хальхи вӑхӑтра лару-тӑрӑва тимлесех тӑраҫҫӗ. Лавккасенче кирлӗ таварсен саппасӗсем пур, палӑртрӗҫ тӗл пулура. Усламҫӑсене те ҫӑмӑлах килмест. Чӑваш Енре экономика лару-тӑрӑвне тишкерсе предприятисене пулӑшса тӑма ятарлӑ штаб та йӗркеленӗ. Федераци шайӗнче банксенчен ҫӑмӑллатнӑ кивҫен илес программӑсем вӑтам услам ӗҫне пулӑшма тивӗҫ. Социаллӑ усламҫӑсене пулӑшма та тӗревсем параҫҫӗ. Чӑваш тата Тутар республикисем парламентсен ҫыхӑнӑвне аталантараҫҫӗ. Малашнехи пӗрлехи ӗҫсен тӗп ҫулӗсене палӑртас тӗлӗшпе паян Шупашкарта Тутар Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗн председателӗпе Айрат Зариповпа йӗркеленӗ канашлу иртрӗ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче икӗ республикӑн парламент комитечӗсем анлӑ лару ирттерес тӗллевлӗ. Унта Патшалӑх Канашӗсен депутачӗсем халӑх йӑли-йӗркине упрас, аталантарас енӗпе тата ҫӗнӗ технологисем ӗҫе кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Пирӗн республикӑсем пӗр-пӗринпе питӗ ҫывӑх. Ҫавӑнпа та парламентсемпе килӗштерсе ӗҫлени малашлӑхра ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме май парӗ, палӑртрӗ Тутар Республикин Патшалӑх Канашӗн комитечӗн председателӗ Айрат Зарипов. Канашлура ҫавӑн пекех икӗ регион малашне пӗрле культура уявӗсем, куравсем, тӗлпулусем йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тишкерчӗҫ. Калаҫрӑмӑр. Сентябрь уйӑхӗнче Ҫӗпрел районӗнче Татарстанра пӗрле пирӗн комитетсем пӗрле заседани ирттеретпӗр тесе. Ҫак заседани ӗнтӗ комитетсем анчах мар, калап мала госсоветсем та пирӗн пӗрле пуҫтарӑнса ҫакӑнта национальный ыйтусене, культура ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Республикӑри вӗренекенсем шкулта ӑс пухнипе пӗрлех хушма пӗлӳ илӗҫ. Сӑмах ӗҫ профессисем пирки пырать. УПК 21 проект ҫак тӗллеве пурнӑҫлама пулӑшмалла. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура та пӗлтернӗччӗ. Проектпа килӗшӳллӗн Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ҫӗнӗ Атикассинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулта ҫӗвӗ класне уҫнӑ. Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗпе патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем ӗҫ профессийӗпе паллаштаракан классемпе вырӑна тухса паллашрӗҫ. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Светлана Матюшкина ҫӗвӗ машинипе кукамӑшӗ мӗнле ӗҫленине нумай сӑнанӑ. Ҫак ӑсталӑха ун ҫумӗнчех ӳссе хӑнӑхнӑ. Кӗпе-йӗм ҫӗлесси тата юсасси халӗ чун киленӗҫӗ. Мана ҫӗвӗҫ ӗҫӗ питӗ килӗшет. Эпӗ ҫакӑнта хама валли костюм ҫӗлеме килтӗм. Малтанлӑха йывӑрччӗ, халӗ уже ҫӑмӑлрах. Ҫӗвӗ ӗҫӗ пӗрре пӑхсан ҫеҫ ҫӑмӑл пек туйӑнать. Ӗҫе пуҫӑнас умӗн ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмаллине лайӑх асра тытаҫҫӗ ҫамрӑк ҫӗвӗҫсем. Чи кирли ҫиппине тӗрӗс вырнаҫтармалла. Унсӑрӑн вӑл чӑлханса пӗтме те, йӗркерен тухса кайма та пултарать. Эпӗ шкул пӗтернӗ ҫӗре Хама валли выпускной валли кӗпе ҫӗлесшӗн. Вӗренме унччен йывӑрччӗ, халь ҫӑмӑлтарах. Пулас профессие суйлас ӗҫ шкул саккинченех пуҫланмалла. Ҫакӑ вӗренекене кирлӗ специальноҫе суйласа илме пулӑшӗ. Хальлӗхе ку тӗрӗслев проекчӗ. Унта ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш классем вӗренеҫҫӗ. Анчах та вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ятарлӑ документ кирлине пула эпир ҫак ӗҫе. Етӗрне хулин агротехникумӗпе пӗрле йӗркелесе ятӑмӑр. Вӗсем ҫакӑнта вӗренекенсем эрнере икӗ сехет хушши хӑйне май шкул вӗренекенсенчен Етӗрне техникум вӗренекенсем пулса тӑраҫҫӗ. Шкул, техникум, университет, предприяти. Виҫӗ тытӑм пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен ачасен пӗлӗвӗ ӳссех пырӗ. Предприятисемшӗн вара паха та пысӑк квалификациллӗ кадрсем пулӗҫ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Шкул ачисене ӗҫ профессисемпе паллаштаракан классем Хӗрлӗ Чутай районӗнчи шкулсенче тата та уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ольга Артемьева, Игорь Зверев. Донецк тата Луганск халӑх республикисенче пурӑнакансем хӑйсене хӳтӗлеме ыйтнипе Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин нарӑс уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Украинӑра ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫарма йышӑннӑ. Пирӗн салтаксем тӑванлӑ халӑха хӗсӗрлекенсемпе иккӗмӗш уйӑха яхӑн кӗрешеҫҫӗ. Шел пулин те ҫар операцийӗ ҫухатусӑр пулмасть. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗнчи Мухтав монуменчӗ умне паттӑрла пуҫ хунисене асӑнса чечек ҫыххисем хучӗҫ. Хурлӑхлӑ кӗвӗпе колонна Мухтав монуменчӗ патне ҫул тытать. Вӑрҫӑ ветеранӗсем, студентсем, Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннисем, хулара пурӑнакансем ятарлӑ ҫар операцинче пуҫ хунӑ салтаксене тав тума килнӗ. Ҫар операцине хутшӑнса хӑйсен пурнӑҫне шеллеменнисене асӑнса кунта пухӑннисем пӗр минут шӑп тӑчӗҫ. Ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечексем хучӗҫ. Ваттисем те, ҫамрӑккисем те эпир ҫав хутшӑнасшӑн, ҫав ҫар операцине хутшӑнни. Пирӗн Раҫҫей шайӗнче вӑл кашни ҫыннӑн пулмалла. Эпир пӗрле чухне пирӗн ҫав Раҫҫей шай операци хӑвӑртрах пӗтме шанатпӑр. Эпир пӗлетпӗр, вӑл пӗтет. Пирӗн эпир ҫӗнтерӳпе пӗтет вӑл. Ну, ҫак вӑхӑтсене пурин та ӗнтӗ, мӗнле калас, ӑнланмалла. Раҫҫей салтакӗсен паттӑрлӑхӗпе хӑюлӑхӗ, хӑйсен пурнӑҫне шеллеменни вӗсем тӑван ене чунтан парӑнса тӑнине сӑнарлать. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӗршыв ырлӑхӗшӗн яланах тивӗҫлипе вӑй хунӑ. Сумлӑ салтаксен паттӑрлӑхне эпир яланах асра тытса пурӑнӑпӑр тата мӑнаҫланӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Николай Скворцов. Ҫип, бисер, хаклӑ чул, пӑлан шӑнӑрӗпе сухалӗ тата ытти те. Карттӑна тӗрленӗ чухне темӗн те усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Ене регионсенчен пайсем килме пуҫларӗҫ. Кӗҫех вӗсене пӗрлештерме те пуҫлаҫҫӗ. Пӗтӗмпе карта 3 метр ҫӳллӗш, 6 метр сарлакӑш пулмалла. Кӑткӑс эрешсемпе Алина Сусметова паллашрӗ. Раҫҫейри облаҫсемпе республикӑсене, тӑрӑхсене пӗрлештерекен ӗҫ Чӑваш Республикин картти пекех эрешленет. Анчах пӗр уйрӑмлӑх пурах. Надежда Аркадьевна, Чӑваш Республикин карттине тӗрленӗ чухне ҫакнашкал панносем хатӗрлемен. Раҫҫей карттине эрешленӗ чухне мӗншӗн ҫакна кӗртнӗ-ха эсир? Мӗншӗн тесен пӗтӗм республика пӗр пек мар. Кунта питӗ пӗчӗк республикӑсем те пур. Сӑмахран акӑ, Ингушети республики Чи ҫамрӑк республикӑсенчен пӗри 30 ҫулта. Вӑл питӗ пӗчӗк. Кунта тӗрленӗ чухне пӗр ҫӗвӗпе кӑна тӗрлесе пӗр паллӑ символ хӗвел кӑна кӑтартма май пулнӑ. Вара ҫак пӗтӗм республикӑн тӗрӗ пуянлӑхне кӑтартас тесе панно, сӑмахран, паннора эпир нумайрах япала куратпӑр. Тӗрӗ тени сахалрах кунта, ҫапах та тӗрленӗ стекляруссемпе, тӗрленӗ кӗмӗл ҫипсемпе тата усӑ курнӑ аппликаци тата тӗрӗ. Вӗсен хӗвел палли, тӗп хула, вӗсем ҫакӑн пек курнаҫҫӗ чаплӑрах. Панносене хатӗрленӗ чухне темӗн те усӑ кураҫҫӗ. Хитре эрешсене ҫӑм пусма, пурҫӑн, канва, кӗҫҫе ҫинче те курма пулать. Пурте йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Тӗрӗсене ҫӳллӗшӗпе тӑрӑшшӗ 35 сантиметрлӑ татӑк ҫине эрешлеҫҫӗ. Панносем вара 50 сантиметрлӑ тӑваткал ҫинче пулмалла. Тӗрлемелли хатӗрсем те тӗрлӗ тӗслӗ. Надежда Аркадьевна, калӑр-ха, кунта сирӗн 60 ытла регионтан илсе килнӗ хальлӗхе пайӗсене. Ҫакӑнта эсир тишкернӗ ӗнтӗ вӗсене. Мӗнле тӗс ытларах курӑнать? Хӗрлӗ тӗс ытларах. Ку вӑл каламасӑрах паллӑ. Мӗншӗн тесен пурнӑҫ тӗсӗ, ку вӑл пурнӑҫ вӑйӗн тӗсӗ, ку вӑл хӗвел тӗсӗ нумай ҫӗртре. Ҫавӑнпа та хӗрлӗ нумай паллах. Хӑш-пӗр вырӑс халӑхӗсем хӗрлӗ тӗс кӑна усӑ кураҫҫӗ. Шурӑ ҫинче хӗрлӗпе тӗрлеҫҫӗ, тек нимле тӗс. Чӑвашсен те пирӗн пилӗк тӗс усӑ куратпӑр эпир. Хӗрлӗсӗр пуҫне. Хура вӑл контур тумалли тата сарӑ, кӑвак, симӗс. Пирӗн юнашар халӑхсем, марисем, удмуртсем, сӑмахран, хура тӗс пиртен ытларах усӑ кураҫҫӗ. Кашни регионӑн хӑйӗн курӑмӗ. Тӗрленӗ чухне йывӑҫ сухӑрӗ хытса пулнӑ илемлӗ чулран пуҫласа пӑлан сухалӗ таранах усӑ курнӑ. Пӗлтерӗшли вара регионсем хӑйсен культурине туллин кӑтартма тӑрӑшни. Мана тата ҫак панно питӗ илӗртет. Хӑйне евӗрлӗ вӑл, ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ку панно Ямалсен. Эпир калаҫса татӑлнӑ чухне калаҫрӑмӑр. Карттӑна та вӗсем кӗҫҫе ҫинче тӑвасшӑнччӗ, анчах кӗҫҫе ҫинче тусан карта йывӑрланса каять. Тата вӗсен бисер. Ҫавӑнпа та вӗсем шӑпах ҫак панно ҫинче кӗҫҫе усӑ курма пултарчӗҫ. Вӗсен тӗсӗ, вӗсен традицилле тӗсӗ тата тӗрлесси те кунта шӑп эпир ӑнланнӑ пек тӗрӗ мар, урӑхла пулса пырать. Кунта аккуратор, ак кунтан пуҫланать вӑл, сӑмахран, пырать. Ку пӑлан шӑнӑрӗсене ҫирӗплетсе пыраҫҫӗ пӑлан сухалӗнчи ҫӳҫсемпе. Вара вӑл питӗ ҫирӗп пулать чӑнах та. Ку ӗнтӗ вӑл ҫутҫанталӑк материалӗ, вӗсен хӑнӑхнӑ япалисем тейӗпӗр. Тамбов облаҫӗнчи маҫтӑрсем хӑйсен ӗҫне пӗрремӗш ерекенсем пулчӗҫ. Регионсенчен кашни кунах паха ҫыру е посылка килсе пырать. 64-мӗшӗ Чукотка тӑрӑхӗнчен ҫитрӗ. Пайсене ҫитес эрнерен сыпӑнтарма пуҫлаҫҫӗ. Светлана Анатольевна, эпир ҫак Раҫҫей кунне уявлама килекенсем, ҫакӑнта хамӑр тӑрӑха килекенсем ҫак картина курма пултараҫҫӗ. Ыттисен ку шанӑҫ пур-и-ха? Шанӑҫ пур, ҫавна каласа хӑварас килет. Надежда Бабкина пирӗн патне июнь уйӑхӗнче килет пӗр кунлӑх мар. Вӑл Шупашкарта та, Ҫӗнӗ Шупашкарта та тата республикӑн сакӑр районӗнче концертсем ирттерет. Хӑйӗн ыркӑмӑллӑ фестивалӗпе килет вӑл пирӗн патне. Кайран пирӗн патӗнчен вӑл Крыма каять. Кӑнтӑр федераллӑ округра Крымра курма пулать ҫак Надежда Бабкина ирттерекен фестивальре. Кайран вара эпир кашни федераци округне ҫитеретпӗр пирӗн карттӑна тӗрлӗ-тӗрлӗ площадкӑсенче курма пулать. Акци вӗҫленет Мускавра. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев, Сергей Емельянов. Ҫӗршыври тӗрлӗ тӑрӑха кӑтартакан ӗҫе хӑҫан хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ? Раҫҫей карттине кӗрекен Чӑваш Республикин пайне кам тӗрлет? Ҫак тата ытти нумай ыйтӑва ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 19 сехетре тухакан эрне кӑларӑмра Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова уҫӑмлатать. Кашни сӑрӑ, кашни тӗс пир ҫине выртса тӑван кӗтесӗн ҫут ҫанталӑк мӑнаҫлӑхне туйса илме май парать. Ял-и, хула урамӗсем-и, хӗлле е ҫуллахи ҫанталӑк-и? Унӑн ӗҫӗсемпе киленнӗ май тӑван ҫӗрӗн илемне, тӑван кӗтесӗн илӗртӳлӗхне туллин туйса илме пулать. Сӑмах чӑваш халӑх ӳнерҫин Анатолий Данилов ӗҫӗсем пирки пырать. Тӑван кӗтесе юратакан ӳнерҫӗн ӗҫӗсем республикӑн культура, ӳнер тытӑмне аталантарас ӗҫе те пысӑк витӗм кӳнӗ. Анатолий Данилова ӗҫӗсен сумне кура литература тата ӳнер тытӑмӗнче Чӑваш Республикин патшалӑх премине тивӗҫессишӗн кандидатурине тӑратнӑ. Шӑпах ҫак тӗлӗшпе пуху иртрӗ те. Кашниех хӑйӗн шухӑшне палӑртма пултарчӗ. Анатолий Данилов вара хӑйӗн ӗҫӗсене ҫырма хистенӗ хавхалану туйӑмне тупнӑ вӑрттӑнлӑха уҫса пачӗ. Хамӑр ялта эпӗ питӗ нумай ӳкернӗ, районта ӳкернӗ питӗ нумай. Вӗренсе пӗтерсен нумай ҫӗршывсене ҫӳресе курнӑ. Но чӑваш ҫӗрӗ пек маншӑн чипер ҫӗр урӑх ҫӗрте нихҫан та курман. Ҫавна эпӗ ӑна юратап. Ҫак чӑваш ҫӗршыв ҫинчен картинӑсем питӗ нумай ӳкеретӗп, тӑватӑп, малалла та ӗҫлесшӗн. И кӑтартасшӑн вара ҫав картинӑсенче ҫынсене пӗлччӗр вӗсем. Чӑваш ҫӗршыв вӑл питӗ анлӑ, питӗ чипер, питӗ сӑпайлӑ, питӗ ӗҫлекен ҫынсен ҫӗршывӗ. Унӑн ӳкерчӗкӗсене тинкерсе пӑхсассӑн шухӑш-ӗмӗтпе республикӑн пӗр-пӗр кӗтесне лекнӗ евӗр туйӑнать. Каш-кашлакан вӑрман, пуян уй-хир, ҫырма-ҫатра тата ытти те. Вӗсем урлӑ ӳнерҫӗ ҫутҫанталӑка юратма, илемлӗх тӗнчине курма тата туйма вӗрентет. Курава килекенсем вара ӗҫсемпе киленнӗ май паллӑ ӳнерҫӗпе мухтаннине калаҫҫӗ. Ун темиҫе ҫӗр картина та, анчах та ҫав картинӑсен пӗр питӗ, питӗ шухӑш пырать. Вӑл тӑван ҫӗршыва юратни, тӑван ялне юратни, ҫынсене юратни. Илсе пӑхар-ха ун картине вырӑсла ҫырнӑ «Мама» тесе. Унта ун амӑшӗ тӑрать сад пахчинче. Анчах-анчах юр ӳкнӗ. Панулмисем выртаҫҫӗ ҫав юр ҫинче. Вӑл унта пухнӑ витре ҫине вара тӑрать. Вӑл мӗнле вӗт чуна пырса тӑракан картина. Малашнехи тӗллевсем те чылай, палӑртать ӳнерҫӗ. Тӑван хуламӑр тата Чӑваш Енӗмӗрӗн илемӗ малалла ӗҫлеме хавхалантарать тет вӑл. Чӑваш ҫӗрӗ ӳнерҫӗшӗн 100 000 юрӑ, 100 000 кӗвӗ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ ҫеҫ мар, ҫак иксӗлми пуянлӑха пир ҫинче сӑнлама май паракан асамлӑ кӗтес те пулса тӑрать. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.